Hola a todos, les doy la bienvenida a este canal Magic Hands. Mi nombre es Sol. Empezamos este jabón cortando alrededor de 200 gramos de jabón base de glicerina. Estoy utilizando glicerina blanca, pero también pueden utilizar la glicerina transparente. Cortamos en cubos pequeños para que sea más fácil y rápido al momento de derretirla. La colocamos en un envase que se pueda llevar al fuego o que sea seguro para utilizar con el microondas. Derretimos la glicerina y procedemos a colocarle el color. Estoy utilizando un amarillo suave para simular un sol al atardecer. Lo voy a verter en este molde redondo y lo voy a dejar secar por alrededor de 1 hora. Para hacer este jabón, dividí la fórmula en 2 partes. A continuación vamos a preparar la primera parte. Como siempre, medimos la temperatura tanto de los aceites como de la sosa. Y procedemos a verter la sosa a los aceites y batimos hasta obtener la traza. Le coloco 3/4 de cucharadita de mica color verde y revuelvo y bato para integrar bien el color. Tomo parte de esta traza y le agrego media cucharadita de mica negra y parte de la fragancia. Revuelvo bien para integrarlo todo. La deposito en el fondo del molde y le doy unos minutos para que espese un poco, ya que necesito que la traza esté pesada para darle forma. Luego haré surcos con una espátula para darle forma de montañas. Tomamos otra parte de la traza y le agregamos 1/4 de cucharadita de mica negra, parte de la fragancia y revolvemos bien. Aquí cambié de envase porque se me estaba haciendo muy incómodo el anterior. Otra vez depositamos en el molde y esperamos unos minutos. Luego, utilizando una espátula, le haremos surcos para simular las montañas. Tomamos otra parte de la traza, le agregamos parte de la fragancia y 1/8 de cucharadita de mica negra. Otra vez revolvemos todo muy bien. Lo llevamos al molde y vamos a repetir el mismo procedimiento de las 2 ocasiones anteriores. No se olviden de ir dando golpecitos al molde para sacar las burbujas de aire. Nos debe ir quedando algo así. Haremos lo mismo con la última parte de la traza. Le agregamos un poco de la fragancia y una pizca de mica negra. Revolvemos todo muy bien.
llevamos al molde y le damos forma con la espátula. En total hicimos el mismo procedimiento 4 veces. Y así nos debe ir quedando nuestro jabón hasta ahora. Ahora vamos a hacer la segunda parte del jabón. Vertimos la sosa a los aceites y batimos hasta obtener la traza. Tomamos una parte de la traza y le colocamos 1/4 de cucharadita de dióxido de titanio y 1/8 de cucharadita de mica color dorada. La colocamos en una botella que se pueda comprimir y comenzamos a colocarla en el molde con movimientos de va y ven. Solo vamos a colocar alrededor de la mitad de la botella. Tomamos otro poco de la traza y le agregamos 1/8 de cucharadita de mica roja. Revolvemos bien y la vertimos en la botella. Otra vez la llevamos al molde y hacemos el mismo movimiento de va y ven. Tomamos otra parte de la traza, le agregamos 1/4 de cucharadita de dióxido de titanio, 1/8 de cucharadita de mica roja y 1/8 de cucharadita de mica dorada. Unificamos todo muy bien. Colocamos la mitad de esta traza en la botella y la llevamos al molde realizando el mismo movimiento que hemos estado haciendo. A la otra mitad le agregamos 1/8 de cucharadita de mica roja. Unificamos bien y depositamos una parte en la botella. La llevamos al molde utilizando el mismo movimiento que estamos haciendo. Tomamos otro poco de traza y le agregamos 1/4 de cucharadita de mica azul. Revolvemos todo bien. Depositamos una parte en la botella y la llevamos al molde como lo hemos estado haciendo hasta ahora. Colocamos el sol de glicerina que habíamos hecho. Agregamos otra parte de la traza y le colocamos 1/4 de cucharadita de mica azul, 1/8 de cucharadita de mica negra y una parte de la fragancia. Unificamos todo muy bien. Reservamos a un lado y continuamos colocando en el molde la traza que tenemos en la botella.
colocamos en la botella la mitad de la traza azul que tenemos reservada y la vertimos en el molde con el mismo movimiento de vaivén. Ponemos una pequeña parte de la traza en otro envase y le colocamos media cucharadita de dióxido de titanio, unificamos bien. Utilizamos una manga pastelera con una boquilla redonda bien pequeña y haremos varias líneas a lo largo del molde para simular las estrellas. Continuamos colocando el color azul y luego las líneas blancas. Otra vez tomamos parte de la traza y le colocamos un cuarto de cucharadita de mica azul, un cuarto de cucharadita de mica negra y una parte de la fragancia. Unificamos todo muy bien. Llevamos la mitad de esta traza a la botella y la depositamos en el molde. Vamos alternando entre el color azul y las líneas blancas. Tomamos la última parte de la traza y le colocamos un cuarto de cucharadita de mica azul, media cucharadita de mica negra y el resto de la fragancia. Unificamos todo bien. La colocamos en la botella y la llevamos al molde. Con un palito de madera le vamos a hacer pequeños círculos en el tope del jabón a modo de decoración. Le voy a espolvorear un poco de glitter cosmético blanco y azul para darle un poco de brillo. Lo cubrimos y dejamos reposar por 24 a 48 horas. Luego procedemos a cortar el jabón. Y este es nuestro resultado. Hermoso. Espero que les haya gustado el video. Si es así, no olvides suscribirte para ver más videos como este. Sígueme en Instagram y nos vemos en la próxima.